Dong Déwa Ratu. Suka paripurna pahidupané déwék lamunan jani. Sasukan i déwék kadi katikesan puang jero dini. Ngiring sapamargani sasmana. Sané mapesengan kabé pakulun. Ida Walu Nating Wirang. Adané dini di jagat Dirah Diraja. Yan buat kaprajnyanan Ida. Pakulungan. Waluya sakadi Sang Hyang Bhagwan. Ida sasuhunan nglaraken darma wéca. Boya ja wénten tios aji calonarang, angesti ané ngranjana. Dongkeng Ratu. Makuah Ida sasuhunan madué sisia. Pamekas sisiané paling mautama ya nika lagu. Ida sasuhunan madué putri asih. Sané mapesengan Diah Ratu. Yan buat kejegégan, Ida Diah tan péndah waluya sakadi Sang Hyang Ratih nyalantara. Kéto masih yan buat kawicaksanan Ida. Tan péndah waluya sakadi Sang Hyang Saraswati mapalemahan dini di jagaté. Nah, ja pesan kéto. Pang sing kasép i déwék tangkil ring Ida sasuhunan. Paling melah Ida sasuhunan atur mauna. Jagi tunasin bebaosan. Dongkeng Ratu. Mamitang lugra titiang Ratu sasuhunan. Kapidurus medal Palungguh Ratu niki titiang sampun siaga. Suatu kalané. Lawan pariwaran. Ayo, durus, durus, medal, Ratu. Pariwaran condong. Dong Déwa, Ratu ayu titiang, Ratu. Ayu nunarikan liat nunani kuabdan sri mutu. Wiparayu mijil. Boya ja titiang guna yatna. Nyanggra sapa mijil Palungguh Ratu durusang medal. Nuwun mangkana wantah, kekena wantah, kekena paliwari. Ayu titiang sampun siaga, Ratu. Katon paliwaraning pedek menangin ring jagingané. Inggih sayuwakti Ratu, titiang rauh tangkil. Paliwara. Titiang Ratu. Ya, ya, mangkin lengaken ri pamijilan sira ipun, paliwara. Dong Déwa, Ratu Agung sayuwakti titiang ngangkenan ri sapamijil Palungguh Ratu. Yan inargamayang titiang, tan pélah waluya sakadi pagni Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga Ratu. Ayo, kamuji, muji paliwara. Oh, ya, ketika mamuji Ratu punika, kawéntenan. Oh, iya. Paliwaraning condong tuah inganika. Inggih titiang Ratu. Mapanakyan sirih pun pepet paraya kakedu wirasa lawan titiang. Mangkin nak paduadan kawitin pepareng lawan sirih pun. Inggih titiang wantah sairing durusang pamarga Palungguh Ratu. Paliwara, ayo mangda inganika paliwara. Oh, ya, jadi titiang Ratu, durusang, durusang pamarga. Wah, inggih pareng. Paliwara condong inganika. Inggih titiang Ratu. Mapan luir nian garjita katek-tekeng mangké papedian sira ipun paliwara. Dong Déwa Ratu matambah-tambah sayuwakti ledang kayun Palungguh Ratu. Napi sané mawinan? Rikalan lumihat luir kraman di kanan sayangku parasama paliwara. Sané mawinan ledang kayun Palungguh Ratu, duaning makuéh pretakjana sami sumangké ring Palungguh Ratu. Tur nénten purun Ratu sami. Nénten purun kula. Sangkaning bakti lawan sira walu nada paliwara. Sayuwakti duaning pangubaktinipun dening Palungguh Ratu. Siapa wani ngumadan sira walu nada? Luir nian jin sétan gaman jedemit janana wani lumiat lawan sira walu nada. Sayuwakti sakadi pawecanan Palungguh Ratu. Saléngké pretakjana tumatak tumindik jin memedi sétan nénten wénten purun ring Palungguh Ratu. Mabener, mabener, paliwara ampun imitanian mangkana. Ayo napi sané mawinan Ratu? Mapan sira walu nada anyiwi maka panugrahan sira cabet sira Hyang Widi Bhairawi paliwara. Ayo, duaning Palungguh Ratu nunas ica punika taler polih panugrahan ring Ida Hyang Bhairawi Ratu. Pangaran maka marangsuk akena aji Calonarang. Inggih nénten wénten tios aji Calonarang. Kinawéh kakena watek ikanan sisia luir nian. Irarung, ilenda, ileni, ngesodana, wak sirsa, jaran kuyang, jelendeng, watek ikanan kani. maka sisian sira Walungnasa. Punika taler Palungguh Ratu kapicayang maka sisia I Larung Lenda Lendi Maesa Wedana. Larang tiang taler Ratu. Prasama juga bakti lawani sira Walungnasa. Sami taler subakti ring inggih Palungguh Ratu. Nggih. Wadian wadian parjita marang janikanang wardaya. Inggih punika sané mawinan pertama-tama ledang kayun Palungguh Ratu. Mangkana juga paniwara. Inggih, napi né punika? Minget sira Walungnasa ri kakanan sunun ratna memali wahwana. Dong Déwa Ratu punika taler éling Palungguh Ratu. Inggih, Ida Diah Ratna Mali. Luir listu ayu, guna widya. Luir nian Saraswati sunun. Ai sayuwakti kalistuayuan Ida Diah Ratna Mali punika taler kawicaksanan Ida tan péndah waluya sekadi Sang Hyang Saraswati. Jati nian cuku widagda pangelus bumi sunun Ratna Mali. Ai sayuwakti sampun kasub iriki ring jagat Ratu Ida Diah Ratna Mali. Wayu. Ai titiang. Apan suka lila maruta di kanang werdaya, énak mangké pada adana lila-lila. Asuci maruta di kanang taman. Duaning ledang sayuwakti kayun Palungguh Ratu inggih sané mangkin maledang-ledang ring taman. Yan mangkana kéwala pada yatna tut lampah sira kiputa. Inggih titiang wantah sairing urusan mamargi Ratu. Étéh, étéh, osu. Mémé pariwara. Sampun, Ratu, niki wénten rak, basang-basang, paru, sampun sami. Pariwara. Ayo. Bareng pariwara. Ai, niki titiang wantah sairing. Sir niki sampun séhat. Mémé ban sing mamasker tawang nggih. Masepuk kéné simpat nang kadang. Apa né? Niki pasir niki, niki ampun. Pasir orang nyi brengsek nyi. Dong. Ketahuan nyai. Yang ngerah né kéné-kéné niki. Hah? Pang ten pesu asam urat yang. Oh, né kéné nyak gitu. Kayu ati. Batu né gedén nak nyak nyi dong asam urat ke situ. Iya, ada batu agang riki. Nih, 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 nih. Riwus sira Walunata nglaraken ikanang pasih. Risampun wusan paluih Ratu, mesti laksana niki. Inget minggir. Minget-minget tuas sira Walunata. Dong Déwa, éling paluih Ratu, indik. Ana pasih, pasih. Dados pramangkin matiosan, tata wedanan paluih Ratu. Luir sinawut dening mula yakin nasa sira ipun Cok Ariwara. Minget rika kanang sumun turah. Dong Déwa, Ratu éling paluih Ratu. Indik cina diarah mangali. Uli sedata sira Kriana Madri angawé wiwelan duracara. Ai, duaning Kriana Patih Madri rauh mriki pakarya ucara, Ratu. Wah, gelis! Yan mangkéné tan tolih sira Kriana Madri, ring sira Ki Walunata. Siapa yayane Ki Walunata? Wani pramada Ki Patih Madri. Minab nénten uning ipun Kriana Patih Madri sira paluih Ratu. Menawa yan tan duta sira Kriana Madri, geseng basmi buta matemaken awak sira. Sayuwakti yan tan Kriana Patih Madri pinaka duta, jak geseng bados ipun Ratu. Wani sira pangwangsulaken sunung kuratna mangali. Bani-bani Patih Madri mawaliang Ida Diah Ratu. Yén sing kula sangkaning atur I Patih Madri, wiris iya pepateh né mula gegena ring Ida Sang Prabu Kediri, méh-méh sing lakar ngwangsul jagat méh-méh Ratu. Duaning Kriana Patih Madri, Ratu ipun dados tameng wijang jagat Kediri, nah. Ipun jani dong mukute, dong guguna puji I Patih Madri ring Ida Sang Prabu. Sané mangkin, yan sané puniki wicarane sampun pikayun paluih Ratu. Dudu mamekaken kunang satya Prabu. Prabu Kediri Raja. Sing ngamekaken kegelaran Prabu. Sing nglarani madan satya. Soang ngomong satya nene kula patut kegamel. Kéngkén raos Sang Prabu maluan. Lakar nyuang pianak méméné. Kelakon rabi, dong jani mara ada munyi I Patih Madri, ilang satyan Sang Prabuné. kasebatang ring sastra sira. Wani anantang sira Walunata. Waduh. Ayo, titiang Ratu. Yan mingkene. Nanakena sira sumungku. Sayungku nirarung didini barak lawan sira. Ayo, tiang sapunika, Bang, ya, sane mangkin titiang ora kaden titiang luraru. Patut jantos, Ratu. Yan mangkana age, sira ipun tuwe paraya macat perlu di kanang rai. Ayo, jantos. Pamelian. Nah, pang sing kasih dewek. Paling melaya yati larung jani kau kena jatah diri. Nah, aden mau larung lu. Dadakan dewek lu, kapan kayang tangkil ring Ida Sasuna. Sing ada dadua tetelu ané raosang Luh jani. Duaning Luh kalawan Mbok ada dini di jagat Wirang. Kasayangan Luh antuk Ida Sang Sunan. Mapan Luh jelaran aresti ané luneran jani. Mabuah Ida sasuhunan bagus. Kéto masih pertanyaan sing bangé-bangé ring Ida. Nah, peteng lemah saja. Kéto masih sisiané. Iya, mulih sadaging sastra aji. Nah, pang kéto suba, mapan sastra nika ritatkala ngelah pesan, kamu masih mai alih luh, lakar ajak makanja ring Ida Sang Prabu. Kamu ngalih luh, né luh ada dahar, baos Ida. Ya, Nah, yan kéto lautang majalan luh kampil-kampil, iraga kampil. Nanak Ralung angadeg pohing ida, pamulih sematuh maring lian-lian. Simak. Nah, cening, cening Luh Ralung Déwa, bangun, bangun Déwa, suba katrima sembah Déwa cening. Inggih Ratu, sasuhunan, napi wénten karya sané dahat Sang Ratu, mangda titiang rauh tangkil. Nanak Ratu yan mangkana satepung nara kinarayuda luir saturan lawaning sira ipun. Nah, cening, cening Luh Ralung Déwa, matepung kebon sing ada pelih petakon. Cening, cening. Mapan anu maka wesek anikanang wredaya. Nah, Luh, duaning jani suksma kayun Ida sasuhunan, Luh. Ori kahanan sunungku orahna mangali tan tulus maka patni nikanang Kediri Raja. Duaning Ida Dyah Ratu mangali, kawangsulan tan tulus anggéna rabi, Luh. Kediri Rajané. Iya nimitannya. Luir nian kroda sira ipun tan tarimané ri ulah nian. sira Prabu Kediri kategeh-tegeh watek patih utamanya I Patih Madri. Nah, to ané kanayang kroda kayun Ida Sang Sunan, yén patih prapatih di jagat Kediri Raja kéto ké petang jana masih. Menawa yan tan rauh di jagat Kediri Raja, tan suka, tan suka sira wali. Nah, yan sing mungguh jagat Kediri Rajané, tan ledang kayun Ida Sang Sunan, lho. Mangké abdian sira wanda, beparaya hanuta winganika, iki lumaku marang tengkangan Kediri Raja. Nah, jani dina jani pesan, lho, kema kautus ka jagat Kediri Raja. Mereka kalau pancen sira Kriana Mati, yan tan sida pati, ora Kriana Mati, nirton kita masih lawan wali. Nah, pang nyidang pesan, lho, kema tiang Kriana Patih Madri, yan sing nyidang, lho, kema tiang Kriana Patih Madri, nirton, lho, dadi sisia Ida Sang Sunan. Apa yang parah? Man kéngkén. Yén begini onyan sisia né, apa ja tundén, ya sing makiring, mara sisia patih ya dalem. Iki sampun sisia mau sama. Sing pocol mémé ngemang ya pekajan, sing pocol mémé ya ngemang adadi larung. Apa niki kalian sira ngalami larung? Niki ni kita mau roh apa jadinya? Dadi kita mengarani larung. Mapan ri telem ning bumi. Sira tiba doat laman-laman mara wonten di kanan tepining sétra. Tengah lemang mémé laman cecingak di sajeroning tepining sétra. Saget kepanggih. Ana rah wong ning karuruh. Wénten rah ana wong nika. Gedé nak turun, udan di penanggung penepin sétra. Ulian merasa sayang, gedé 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 sing patut mati, ya. Kula patut yén nyelewati dadi manusa. Jemak mémé gedé kéto, urip mémé tekén ni madan dasa wayu, dasa aksara, icep mémé. Tekén ni gedé kéto idup dadi manusa. Wéh sangkaning rah negrane. Gedé kéto kutang, urip mémé dadi nyai. Ya ningitanian kita mengalami lalu. Waduh, pekerjaan saya mémé, tekén dia, tekén jangan nyerah kembali. Waduh, pekerjaan saya. Sak mangku amun ini mana saya. Kira. Ayo, matur suksma, Hyang Ratu. Belum kéné, nah. Setondéné lakar tap bumi Kediri né. Ija patut malu. Kahyangan dalem wenang emosi. Wiréh pakéweh di tengah méméné. Pakéweh itu di tengah. Angkal ke dalem perlu nunas ija. Ring Ida Betari nunas ija. Yén Ida Betari dalem suba lugraha, mungkin ketepel kekepan bumi Kediri né. Idang, idang. Mungkin kesaktian di Patih Madri. Idang, idang, idang. Ayo, kita semana. Inah gelar kena maka. kawisayan ngaranikanan dan segar. To andel-andel pabakal naini dong samono. Mangké sira pun tebih paraya kamanten pakenulis dateng to manut di kanang radio. Nah, yang kedua lautan lembut jatuh.